Pengasih Tuhan enda kala lela ke nuan enggau ke aku. Pengasih Tuhan enda kala lela ngagai nuan enggau ngagai aku. Pengasih Tuhan udah nyata nengah Jesus Kristus ari Roh Kudus. Udah nyata laban nuan anak dikesayauka aku, laban aku ti ngaga nuan, aku ti nempa nuan, lalu nuan enda tau enda ditebus ulih darah ku empu. Laban kita suba udah ngereja penyai, kita suba udah ngelaban jaku aku. Kingat pengawa Adam enggau Hawa. Menyadi dalam Kristus, pengasih Tuhan enda kala lela. Taja pan diatu nuan ngereja ke penyalah, pengasih iya tetap meruan belama iya. Tang pengasih ti diberi ngagai kitai tu free. Pengasih ti enda ulih dikira, enda ulih di nama nya ditafsirkan kitai. Kitai enda ulih mereti sepenuh iya ke pengasih Tuhan tu. Enda ulih mereti sepenuh iya. Enda ulih kitai enda ulih mereti amat-amat bekeni gaya pengasih itu bekerja dalam pengidup kitai. Laban runding tua tu terhad. Utai ke dipandang, utai ke dipansut ari runding tua tu terhad. Semina bekenya aja, semina berapa peratus aja. Pengasih Tuhan enda kala langkang ba pengidup nuan enggau ba pengidup aku. Menyadi dalam Kristus, nuan nemu ketegal nuan enggau aku, Yudas Iskariot nyual Jesus 30 duit singkap pirak. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku. Isaiah bab 53 ti nuan meratika nya sampai abis. Ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku mega. Iya ditangkap, iya dipalu, iya disiksa, diperinsa, diludah. Orang ti patut ngembuan semua utai nyadi ti paling baruh, nyadi uh, utai ti paling nadai rega ku dunya. Ketegal nya meh nuan enggau aku diselamatka. Yudas Iskariot meli Jesus ba Taman Getsemani ngena 30 duit singkap pirak. Iya nemu iya deka dibeli. Iya nemu iya deka mati. Iya nemu nuan deka dilepaska. Tang ku iya madah, Anak domba aku deka ngelala nyawa aku. Bisi kena nuan ngelala nyawa iya? Ha, nya utai ka ditujuka aku ngagai nuan. Bisi kena nuan ngelala iya. Mereti kitai. Anak domba aku ngelala nyawa aku. Ngerejaka pengawa ti kedeka aku. Ukai kedeka mensia, ukai ngenyamaika ati mensia. Nadai ba dalam Bible nyebut nuan enda tau enda ngenyamaika ati mensia, nuan enda tau enda nitih ku orang pasal nya, nuan enda tau enda nitih ku orang pasal tu. Asal utai nya betentangan enggau tekeka Tuhan, betentangan enggau firman Tuhan, semua nya ukai ti manah. Semua nya ukai pengawa ti manah. Mereti kitai nya, nya meh prinsip iya tu lebuh kitai ngajar orang menyadi dalam Kristus terutama iya pasal pengasih baka ku madah ngagai kitai tu. Enda tau enda disebut aku enggau nyemetak amat. Amen ngambi kitai mereti. Prinsip tu lebuh Roh Kudus meri nuan prinsip utai nya jaku iya empu tang utai nya nuan mereti, nuan ulih mereti ke jaku iya penemu ti diberi Roh Kudus. Nya meh enti aku uhh bekunsi kadang-kadang enti utai nya bisi ngilah mimit ba dalam runding ku. Kadang utai ke sebut ku bisi lari mimit ari tajuk. Tang ukai reti nya tadi aku enda pulai kiak baru enda. Alu terus ku padah terus laban utai nya secara langsung nya reti iya. Ngelimpas baka nya alu terus ku madah ngagai kitai. Deh nya baru ku masuk ngagai topik kitai baru. Nya meh kadang-kadang utai nya nadai ba dalam utai ke disediaka aku. Utai nya semina nama nya pansut. Pansut, pansut baka nya aja. Mereti kitai. Nya meh kitai enda tau enda bisi kaul rapat enggau Tuhan. Sehari tu kitai uhh enda betul enggau Tuhan minta ampun laban pengasih iya enda kala langkang ba dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Tang kitai anang beambi ulih enggau pengampunan diberi ngagai kitai. Jesus enda ulih dikemeli. Kitai enda tau enda nemu nya. Nya meh setiap orang enda tau enda belematika jaku Tuhan siang enggau malam enti nuan meratika ba bup Masmur. Belematika jaku aku siang enggau malam. Iya nadai madah hari lima, nadai madah hari tiga, hari satu, nadai. Siang enggau malam. Nama reti nya? 24 jam nyadi dalam Kristus. Nya alai pulai kia baru. Enti kitai meratika pengasih ti diberi Tuhan ngagai kitai tu iya nya pengasih ti datai ari Tuhan iya empu nurun ke baruh tauka kitai madah enti deh anak tunggal iya laban Allah Taala balat rindu ke dunya nya alai iya meri anak tunggal iya genap ngambika genap iku orang arap ke iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Pengidup ti meruan belama iya aku ka kitai. Betatika jaku tu. Pengidup ti meruan belama iya. Orang ke udah di dalam Tuhan beridup ngena jaku Tuhan. Beridup dalam leka jaku Tuhan. Iya ngena pengidup ti diberi Tuhan. Nama utai ku aku? Kitai nemu Tuhan nya udah meri uhh anak tunggal Jesus Kristus dipantangka ba kayu regang kena iya meri pengidup ti meruan nya iya enda tau enda mati Jesus. Iya enda tau enda mati. Besai besai nama nya kesan iya ngagai kitai orang ti ti udah bedosa. Kena iya narit kitai baru kena iya nyediaka jalai ngagai kitai baru taja pan kitai bisi uhh pemutus runding diri empu iya enda ngawal kitai iya enda ngontrol kitai ok betul. Nyadi ba ditu tadi iya enda tau nak mati. Tu pasal pengasih tu besai tu. Mayuh orang uhh ketegal pengasih Allah Taala ok hafal ke hafal kitu uhh manah manah tang nuan enda nemu reti iya nama pemanah ba nuan deh. Orang ti percaya lebuh iya nemu reti pemati Jesus, iya sigi enda pulai baru ngagai pengidup lama iya. Roh Kudus udah nego iya. Sigi tetap enda. Diatu kitai masuk ngagai pengidup iya. Menyadi dalam Kristus. Orang ti percaya diatu sida iya ngena pengidup ti diberi Tuhan nengah Yesus mati ba kayu regang. Bereti kitai. Nyadi orang ke enda percaya nya tadi pan diberi mega freely secara free. Diberi ngagai nuan enggau aku. Aku enda ngira nuan pechaya ataupun enda. Tang aku meri ngagai nuan secara free. Tang nuan enda tau ngaga pemutus runding ke nya nya tadi. Nyadi utai nya free. Utai deka ditanya ditu iya nya utai nya udah diberi ngagai nuan, pengidup nya udah diberi ngagai nuan. Reti iya ke amat, pengidup Jesus ke dipantang ba kayu regang nya ke dikena nuan diatu. Nama nuan ngena pengidup nya tadi enggau befoya-foya ka tauka ngena pengidup nya tadi enggau nitihka leka jaku Tuhan mulai ke diri empu ngagai Tuhan laban iya madah Jesus empu pun dah madah aku meh jalai aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Dia kita ulih meratika nya ba John au ba bup John. Amen. Ayat uh, ba bup John ba 14 ayat 6. Aku meh jalai, aku meh pengidup enggau pemendar ku iya madah. Bisi tigi te. Jalai pengidup. Iya nang sigi jalai. Jalai patut ditengah nuan pulai baru. Sapa-sapa domba ti ti ninga ke jaku aku natu nak pulai. Sida iya nemu sida deka pulai nengah jalai eh ke kedeka aku. Nombor dua, pengidup. Aku meh jalai enggau aku meh pengidup. Pengidup, aku aja ti ngembuan pengidup ti meruan belama iya. Nya alai semua kita enda tau nak mati magang. Agi ingat kitai zaman Nuh? Amen, zaman Nuh. Tuhan nya tadi ngasuh ti nya banjir magang. Au, munuh semua orang dia. Nuh enggau bala iya aja. Enggau uh, nama nya enggau utai bukai ti idup. Tang mensia iya ke udah diletakka enda tau nak mati sigi mati. Nuh ngaga nama nya bahtera kati ke nama nya kapal ke perau ke iya ngaga nya menyadi dalam Kristus enti kitai mereti ke ba Bup Kudus Ditundi orang nya. Dikemeli ke orang, diketawa ke orang nya tang udah nya tadi udah. Amen. Iya pan lalu udah. Bah salah sapa diatu deh. Mayuh teka disebut ku sentai nya menyadi dalam Kristus tang kitai uh, merening baru ngagai pengasih Allah Taala. Kita udah merati ke pengidup tadi au ti belum lama ya. Lalu ba iya ketiga nya tadi, aku meh pemendar. Semua orang nadai pemendar agi laban udah ngelaban Tuhan. Nadai pemendar agi. Nyadi diatu, aku deka meri kita pemendar ti bisi ba aku. Enda tau enda dibagi. Jalai enda tau enda disuwa. Pengidup enda tau enda diberi. Mereti kitai. Nama kebuah? Awakka kitai bempuka semaya Tuhan. Nya sigi tekeka iya. Enti enda pia, nadai guna mih Yesus mati ka kitai, Jesus mati ka kitai. Mereti kitai. Pengidup nuan diatu iya nya ngena pengidup Jesus ti udah mati tegal nuan enggau aku. Munyi ku aku tadi sekali da, baka ni nuan ngena pengidup iya ke diatu, pengidup Jesus iya ke di iya ke dikembuan nuan diatu, dikena nuan beridup diatu, seput nuan utai pemisi nuan, penegal nuan ti agi biak, au pengering tauka penemu nuan ti udah tuai baka ni gaya meh Roh Kudus nemu. Nama patut digaga nuan? Nya penting. Adakah kitai semua tu mensia-siakan pengidup Jesus ti dikembuan nuan? Laban nuan ngena nuan idup diatu ngena pengidup Jesus. Iya mati ba kayu regang, pengidup iya diberi ngagai nuan. Nyadi nuan diatu idup ketegal Jesus Kristus. Nyadi, baka ni tua meri feedback tindak balas ngagai iya? Enda tau enda meri tindak balas ngagai iya. Nunjukka tua nerima pengidup Jesus. Enti nuan nerima pengidup Jesus tang nuan enda meri tindak balas uhh enda meresponi, tua meresponi nya ukai ngena chara tua. Ngena chara ti kedeka iya. Ok aku beriman nama ti ku iya dia ok anang bula aku enda bula ok anang butang aku enda butang. Anang besaksi bula. Hmm, anang besaksi bula. Anang begusip. Okey, anang begusip. Cara kena tua betul. Enti nitih kia kitai enda ulih malas. Tang meri ku nyebut bekenya tadi ngambi kitai nemu. Laban tua Okey Tuhan. Jesus terima kasih meri pengidup nuan ngagai aku. Diatu aku ngena pengidup aku diatu kena ngena ngemesai ke nama nuan. Nama tekeka nuan padah ke. Aku ngasuh nuan tu, aku ngasuh nuan bejalai aku membaptisi orang. Okey. Oh, nuan percaya. Okey, kin. Ah, gerai kurang sakit, kin buru meh antu. Contoh ya. Mereti kitai. Nyadi, nuan enggau aku enda tau nak ngereja ke nya. Ketanda ya tuan nerima pengidup Jesus nya tadi. Laban utai nya udah diberi pia. Udah diberi pia. Tang orang iya kena nemu utai nya iya enda iya enda ngasai ke nya. Laban ne semina nulak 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 aja aja iya. Tang bisi ke sekeda orang nguji aja meh nguji aja meh Roh Kudus bekereja. Amen. Nyadi ku aku tu tadi baka ni chara nuan meresponi iya. Ngereja ke pengawa ti dikedeka iya dalam Bup Kudus. Nya meh nama kebuah ba Matthew bab empat ayat empat madah, Mensia enda ulih idup enggau ruti aja, tang beridup ngena leka jaku Tuhan. Beridup ngena leka jaku Tuhan. Enti udah besenya, wajib enti pengidup nuan nadai leka jaku Tuhan, nuan sigi enda ulih. Au mandang ke terimpu nuan udah nerima udah nerima pengidup Jesus. Amen. Laban pengidup Jesus udah diberi ngagai semua orang. Tang nuan atau nak mandang ke nuan nuan nerima ya. Barang sapa nak meresponi ya reti ya nuan nak nerima pengidup ti meruan ti datai ari iya. Apabila tauka lebuh maya nuan nemu, nuan merespon iya. Reti nya, nuan nerima pengidup ti udah bisi ba ditu. Tuan atau enda muka kunchi iya ngena leka jaku Tuhan. Mereti kitai. Amen. Pengasih Tuhan enda kala langkang. Ti kitai meratika ba Matthew bab 22 ayat 37 datai 39. Ko jaku Jesus. Oh Jesus. Ko Jesus bejaku ngagai iya, Rinduka Tuhan Allah Taala nuan enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan, enggau pengabis ati nuan, enggau pengabis semengat nuan, enggau pengabis runding nuan. Tiga iti. Enti nuan ka tetemuka Allah Taala tiga iti. Baru nuan meda mukjizat baka ke dipeda aku. Baru nuan ulih ngasaika bekeni gaya siku mensia ti dikena Tuhan. Nuan ka nemu enda tau enda 24 jam belematika jaku Tuhan. Nya iya. Meri aku nemu, aku udah. Ukai nyamai-nyamai ka maintain ke iya menyadi dalam Kristus. Laban nuan enda tau nak ngelaban munsuh nuan. Enti nuan semina ka nyamai baka nya aja. Nyamai anang, sigi enda ulih. Amen. Nyamai anang. Tang meri ku madah baka nya laban aku ka kita mansutka pemutus runding diri empu. Kenya meh dalam Kristus. Tu meh ti keterubah sereta pemadu besai. Pesan tu meh bisi dua iti. Lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya reti iya bela sama besai. Tu iku ku aku tu tadi iya nya ba ayat 39. Lalu pesan ti kedua nya sebaka enggau nya, rindu ke pangan nuan baka nuan ke rindu ke diri empu. Rindu pangan nuan baka nuan ke rindu ke diri empu besai amat reti tu menyadi dalam Kristus. Besai amat tu. Nuan enda ulih rindu ke pangan diri enti nadai Roh Kudus dikembuan nuan. Reti nya Roh Kudus amat dikembuan nuan tang nuan enda nerima iya, nuan nulak iya. Baka ni nuan ka beridup rindu ke pangan diri baka nuan rindu ke diri empu. Sitan pun ulih, sitan pan nama nya bisi tumpuk empu deh nama nya berkumpulan reti iya. Kitai pan ber, berkumpulan. Ya. Sitan pun ulih manah enggau bala iya tua Tuhan Jesus tauka kitai pun ulih sama bela manah enggau bala kitai laban kitai sama tuju sama runding. Sitan mega sama bela ka munuh, sama sama bela ka bula magang. Sama bela ka enchuri magang. Nya sida iya tan, nya sida tegut, nya sida kering. Baka nya sama. Konsep nya sama aja menyadi dalam Kristus. Nya meh paling besai ka iya nuan ngembuan uhh pemeri Roh Kudus ka iya muru antu ka pengerai ka uhh penemu dalam pengelandik kini tauka ulih ningkat ka iman orang kini laban kita nemu nya pemeri Roh Kudus nya siko-siko orang enda sama. Tang tujuan iya semina ngereja ke pengawa Tuhan. Ukai ka mandang ke diri empu, ukai ka ngiga populariti, ukai ka nyadi famous ka enggau reti ba kanan. Nyu nuan nyu famous, bekeni Tuhan deh. Ngai nyadi gaga baka nya. Laban nuan ka bempu ke hak Tuhan. Nya ke paling ke ngai Tuhan agi, nya ke Tuhan agi kitai. Reti nya tua beambi ulih beleka jaku iya. Amen. Mereti kitai? Nuan enda tau enda rindu ke pangan diri. Baka ni tuan rindu ke pangan diri? Nadai mayuh macham. Giga Tuhan Jesus. Ajar aku bekeni aku ka rindu pangan diri. Berati ke jaku iya. Nuan deka meda siti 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 proses dalam pengidup nuan tadi betukar tukar. Amen. Nadai utai bukai. Lebuh aku bejaku ke pasal Roh Kudus, pasal pengerindu, pasal pengidup tu, nadai utai bukai sumber iya. Kitai terus merujuk ngagai sumber iya. Nama sumber iya? Sapa orang nya? Keni gaya orang nya? Okey. Terus merujuk ke terus. Iya meh jaku Tuhan, iya meh firman. Ha. Amen. Enti tua merati ke ba John ba 14 ayat 15, tu meh utai ke deka dipadah ngagai kitai semua. Anang enda nyaut iya. Anang nyaut agi aku, padah ngagai Tuhan secara peribadi. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Nya aja chukup. Belemati ke meh jaku nya. Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Sama. Konsep iya sama tadi baka Jesus meri tua pengidup. Enti tua ngasai pengidup nyudah ba tua, tua enda tau enda taluk ngagai iya. Baka nya reti iya. Nyadi ba ditu tadi, enti nuan rinduka aku, okey, aku amat rinduka nuan Tuhan. Nya aku ngasika pesan nuan. Ah, bisi mereti kitai bisi kelakuan iya, reti nya meresponi. Au. Tua beteri anak kati ke nyebut nya bertindak tua ke nya reti iya. Ukai yo kami tu orang Kristian. Hari minggu semayang ujung bulan terima. Mayang nya mayang tu udah ke nya aja. Pengidup nuan bisi berubah ke enda. Enti nadai berubah nuan nipu diri empu. Senang. Pengidup nuan berbuah ke enda? Jesus ka ka kitai tu berbuah. Laban iya ngangau kitai enti nuan meda ba John bab 15 ayat 16. Bukan kamu yang memilih aku, aku yang memilih kamu supaya kamu berbuah, ku iya. Ngada ke buah, ngada ke pemanah. Bisi generasi anak diajar. Bala kaban diajar. Kaban rapat diajar, saudara mara diajar, pina diajar. Pengawa Tuhan pemati Tuhan utai ke deka Tuhan juluk ati Tuhan ukai semina ke nuan aja ke orang bukai. Amen. Sebedau Jesus mati, nama te ku iya? Aku deka siko pan sida iya enda lenyau. Siko pan sida iya enda lenyau. Enti nuan nemu nama reti ku aku. Nya mih. Enti kitai mereti ke iya, Roh Kudus sengaja ngasuh tua tusah ati ketegal jaku iya nama kebuah ngambi nuan nemu. Nuan ku anggap anak nuan deka ku sipat laban aku ngajar nuan. Tang enti aku enda mendisiplinkan nuan enda ngajar nuan semina bambu ke unya anak aku nya anak aku sekul ke aku aja pandai straight A peda deh anak aku. Tua nganggap iya anak tua betul. Iya bulih straight A SPM ketegal cikgu nyin ngajar iya. Ukai nuan ngajar iya. Mereti kitai. Kenya nya tadi. Chunto iya ngambi kitai nemu deh. Amen. Nyadi dalam Kristus pengasih enda tau nak dibantai ke ngagai semua orang. Pengasih Tuhan enda tau nak dibantai ke ngagai semua orang. Semua kitai nemu nya. Anda nyadi Kristian siko-siko aja. Kristian Kristian nama nya sembunyi-sembunyi nadai. Amen. Enti tua sembunyi-sembunyi. Bah, bekeni ku orang nemu sapa tua deh. Amen. Kenya em nya dalam Kristus. Nya meh kitai enda tau enda mandang ke nya ngagai orang bukai mega. Amen. Nyadi dalam Kristus ti nuan malu ke aku ku Tuhan madah. Anak mensia datai pen malu ke nuan mega. Enti nuan ama amat sayau ke Tuhan, pemalu nya nadai ge. Penakut nya nadai ge. Aku madah ngagai kitai. Ba sitan. Paling ulih-ulih iya pan, iya semina munuh tubuh tua aja, ngenakutka tua, munuh tubuh tua aja. Tang iya enda ulih. Enda ulih ngaga nama-nama ba roh ti diberi Tuhan tu. Nadai ulih ngaga nama-nama. Tang takut, takutlah bagi orang yang dapat memisahkan jiwa dan roh. Bagi iya dapat menghanguskan, memusnahkan kedua-duanya. Mungkin nya reti iya tadi. Mestilah iya ulih. Iya ngaga kitai nemu mih iya ulih ngancur ke tu, iya ulih ngancur ke nya. Tang sitan tu iya bisi limit, bisi had. Ke nya tadi. Amen. Aku ngarapka kitai bela idup uhh dalam kasih Tuhan. Mayuh orang belagu dalam kasih Tuhan tang enda nemu reti kasih Tuhan. Au. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu. Anang binggap ke nama Tuhan tu anang anang bepanggai ba posisi tua. Contoh iya betul tuan anak Tuhan. Iya kati enda manggai ke dia deh tuan anak Tuhan. Betul. Nya adalah derajat reti iya nya adalah position ti diberi Tuhan. Enti ba aku menyadi dalam Kristus aku rela nyadi ulun. Iya ngangap aku anak, aku madah ngagai iya aku ulun nuan. Chukup. Ngai ka aku tinggi ati. Amen. Anang baka Lucifer, tinggi ati, ego. Enda nya meh kebuah denyak ke Tuhan. Anang. Buai magang semua ti nya. Usahakan. Begantung enggau Roh Kudus, ukai usahakan ngena penegal tu. Aku beriman. Orang beriman sida santai. Ukai reti enda ngerejaka pengawa, ngereja tang santai. Ukai ukai kenya iya. Nyadi dalam Kristus. Mereti kita deh nemu aku. Aku besampi awakka kitai mereti ke jaku Tuhan. Baka ke diatu. Tuhan merekatka kitai semua menyadi dalam Kristus. Lalu awakka pengasih Tuhan uhh bisi dikembuan kitai lalu kitai meresponi iya. Anang ingat kitai macha bup kudus, anang ingat kitai besampi, kitai mimit mayuh kitai madahka jaku Tuhan tu ngagai orang bukai. Taja pan nya ukai senang tang Roh Kudus tetap nulung kitai. Amen. Nya ti keka iya. Amen. Nyadi uhh beberapa hari tu aku bisi enggau uhh bala ari gereja kami empu gabungan church iya nya Calvary Church Bintulu enggau Calvary Church Sibu. Nyadi bisi gabungan kem keluarga. Puji Tuhan bejalai enggau manah. Nya ari nya aku baru pulai kemari. Kemari baru nama nya pulai ari Sibu kemari. Tuhan amat merekat jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu sama aja. Tang iya tepangai ba nuan iya. Tepangai ba nuan enggau aku. Semua orang ti percaya ngembuan jaku ti sama aja laban sumber iya orang ti sama. Penanggul iya ba nuan aja. Baka ni nuan nerima iya lalu baka ni nuan meri tindakan meresponi iya bertindak melakukan sesuatu nya aja. Taja pan penanggul tu enda sama tang penanggul tetap penanggul. Amen aku puji Tuhan amat. Mayuh tedempa temu enggau bala Sibu ba Bukit Landin. Sida ke ba Sibu nya nemu tempat nya. Ya, puji Tuhan laban ketuju iya man utai tu begulai iya nya nang sige ngenyamai ka ati Tuhan. Ngelantang ka ati Tuhan. Nadai utai bukai. Nuan ngereja ke pengawa Tuhan, nuan ngelantang ka ati iya. Kai bekeni ka ati program nuan tetap tuju tua Tuhan Jesus Kristus. Amen. Tuhan Jesus endang gi nuan. Kingat ke mana-mana. Endang gi nuan. Tuhan deka merekat ke kitai semua. Amen. Jadi terima kasih ngagai viewer, subscriber enggau ik udah. Like tauka share video tu ngagai orang bukai. Kingan enti aku udah bulih penemu aku enda tau nak madah ngagai kita lalu kita mega enda tau nak madah ngagai orang bukai pan siti pelayanan. Nyadi tuju utai tu iya nya keselamatan jiwa. Iya ke nemu satu Jesus enda tau enda dipadah ngagai orang bukai. Mereti kitai Tuhan memberkati. Amen.